TRT Haber'e, Radyo TRT Haber'e hoş geldiniz. Profesör Saracoğlu'yla Sağlıklı Yaşam programıyla karşınızdayız. Bugün değerli hocam Profesör Doktor İbrahim Saracoğlu ile birlikte hem sizden gelen, sosyal medyadan gelen sorularınızı cevaplayacağız, hem de Yelin Hanım'ın yardımıyla size kürlerimizin nasıl yapıldığını değerli hocamın anlatımıyla birlikte göstermiş olacağız. Bize sosyal medyadan ulaşmak için Saracoğlu_TRT adresine ve HSCN adresine Instagram'da sorularınızı gönderebilirsiniz. Birazdan değerli hocamla bu sorulardan da cevaplamış olacağız. Ama elbette öncelikle değerli hocamıza hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız hocam? Sağ olun, merhaba efendim. Tüm değerli izleyicilerimize Allah'tan akıl sağlıklarının, sonra da beden sağlıklarının daim olmasını temenni ediyorum. Hani dedik ya, Roma İmparatorluğu'nun çöküş nedenlerinden bir sebep beslenme, ikinci sebep de arazilerini kaybetmiş olma. Ya hangi arazi kaybediyor? Yani özele geçiyor. Yani şövalyeler, şunlar bunlar, senato üyeleri burada devamlı arazi sahibi oluyorlar. Şimdi Fatih Sultan Mehmet dediğiniz zaman, yani herkes İstanbul'un fethi 1453, gemiler karadan, doğrudur. Hiç en ufak şeyimiz yok. Evelallah. Ancak Fatih bütün bu Osmanlı İmparatorluğu'nun temelini kuran, temelini sağlamlaştıran ve Osmanlı ekonomisini güçlendiren, Osmanlı İmparatorluğu'nda en önemli kaynak Ziraat İmparatorluğu'nu kurmuş olmasıdır. Bunu biliyordu Fatih. Yani en büyük özelliği bu. Şimdi 1. Murat Hüdavendigar 1389 Kosova Savaşı, bakın daha İstanbul'un fethine 60 yıl filan var. Orada Kosova'da işte türbesini ziyarete gittiğinizde orada bir duası vardır. Savaş öncesinde, hemen öncesi işte namaz kılıyor bütün askerleriyle beraber ve Ya Rabbi diyor, yani buraya gelen bu askerler senin ismini ve dinini yaymak için buraya geldiler. Fakat diyor benim herhangi bir günahımdan dolayı benim bunlara bir zarar gelecekse benim canımı önceden al. Bu şekilde yani. Oraya gidenler türbesinin önünde 1. Murat Hüdavendigar'ın bu duasını görürler. Şimdi baktığınız zaman Keza öyle de şehit olmuştur. evet. Savaşı kazanmasına rağmen. Tabii Hüseyin bu imparatorluğun yani temelinde bir tane sure yatar. Bak çok önemli bir suredir o. Hangisidir o? Tövbe suresi, değerli izleyicilerimiz açıp baksınlar. 9. surenin 60. ayetidir. Şimdi zekat topladığınız zaman diyor, zekat biliyorsunuz farzdır. İşte bunları diyor yolda kalanlara, esirleri azat etmek için filan miskinlere vereceksiniz, borçlulara vereceksiniz filan. Bunun bir dağıtım şekli. Fakat işte Allah yolunda savaşanlar mesela onlara veriyorsunuz. Ben bu arada çok kısa bir parantez açıyorum. Mesela bize tam Osmanlı tarihi doğru anlatılmadı şey. Allah onu nurlarda yatırsın. Profesör Doktor Halil İnalcık hocamız yani gerçekten bize tarihi, Osmanlı tarihinin ne olduğunu, temelde atalarımızın kim olduğunu bize şey yapmıştır. Hatta öğrencisi bugün doçent doktor Uğur Altuğ, yani hocayla da çok sohbetimiz oluyor, çok istifade ediyorum. Yani şimdi burada şunu söylemeye çalışıyorum. Yani burada
Tövbe suresinin 60. ayetinde bir de daha henüz bunlar gittiğiniz yerlerde fetih yapıyorsunuz ya, onların kalplerini ısındırmak. Hani Müslüman olmak istiyor ama daha tam bir türlü geçiş yapamamış işte. Dolayısıyla burada yatkınlığı artırmak anlamında onlara da yardım ediyorsunuz. Şimdi burada hani başa çok kısa parantez açıyorum dedim. Bakın şey var, bu Türkmen boylarında bir ortak bir davranış var. Gaza yapmak, yani gazaya gitmek ve gazi, yani oraya gel. Şimdi öğrenciye soruyorsunuz gazi nedir diye. Hocam savaşa gidip işte şey olmuş, sağlıklı olarak geri dönmüş veya yaralanmış olarak geri dönmüş. Hayır, böyle değil. Yani biz bugün bunu bu anlamda kullanıyoruz ama Halil İnalcık hocamızın kitaplarını okuduğunuzda, Osmanlı tarihine baktığınızda bu Anadolu Selçuklu'da, Büyük Selçuklu'da ne yapıyor Türkmen boyları? Mesela bir iki tane boy bir araya geliyor, içlerinden 8-10 kişi. Ne yapıyor? İşte 20-30 falan böyle ileriye gidiyorlar, 50 kilometre ileriye. Hemen orada kendilerine yer açıyorlar, mücadeleyi veriyorlar, gazaya çıkıyor, oraya yerleşiyor. Sonra aileler geliyor arkadan. Bak, geride kalan hep öne gidiyor. Şimdi onların önüne de gelenler oluyor. Bunlar tekrar kendi içinden bir ekip oluşturarak biraz, yani Osmanlı'nın yayılma politikası, gazi ve gazaya gidenler esas bu şekilde bu. Şimdi şunu söylüyorum, bakın yani bu Fatih Sultan Mehmet'in kurmuş olduğu düzen o kadar güçlü bir düzen, öyle muhkem temeller üzerine, yani sağlam temeller üzerine kurulmuş ki geliştirilmiş en son haline. Şöyle, yani Fatih güçlü bir ordu, güçlü bir devlet, güçlü bir toprak yapısı. Bu üçüne bakıyor. Bunun üçü de birbirine girift olmuş durumda. Hatta bizim Anadolu'da bakın, yani bir karış toprak için yani canını veriyor adam, adam öldürüyor yani. Şimdi dolayısıyla toprağa da bu kadar düşkün. Ancak Fatih ne yapıyor? Bu bütün şeyleri, işte İstanbul'un fethinden sonra bütün o arazi sahiplerinin arazilerine el koyuyor. Miri araziye, milli arazi oluyor. Yani hazine arazisi bugünkü anlamıyla. Yani Osmanlı'ya baktığınız zaman, ki tahrir defterlerinde bunu görüyorsunuz, %85-90 miri arazidir. %10 civarında vakıf arazisidir. Şahıs arazileri ise %1, %2. Yani dolayısıyla bugün mesela şey var, nedir o, hobi bahçeleri filan kuruyorum. Ne yapıyorsunuz ya? Bu yanlış bir şey. Yani köylü ne yapsın? Bir şekilde satmış arazisini %20, 20 dönüm, 30 dönüm, orada emlakçı komisyonunu alacak 10 katına, 20 katına arazi. Sağ olsunlar devletimiz burada gerekli tepkiyi gösterdi. Zaten yani bu arazilerin toplulaştırılması için de Tarım Bakanlığı'nın o zaman politikası vardı Mehdi Bey zamanında. Peki Fatih ne yaptı hocam? Yani nasıl bir tarımı, nasıl Şimdi tarım üzerine mi kurdu bu arazilerin? tabii yani vergi toplayacak ya, şimdi bak tımarlı sipahiler var. Geliyor 80 hanelik, 100 hanelik, 200 hanelik bir köye geliyor. Başında tımarlı sipahi var. Vergi topluyor. O köyü gözetiyor. Mesela diyelim ki bir kadın, kocası öldü, kadın ortada kaldı.
Geliyor diyor ki çocuğum var mı, erkek evladım var diyor. Tamam 18 yaşına kadar senden vergi almayacağım diyor. Yani düzeni de getiriyor oraya. Onları güvence altına alıyor. Her neyse yani orada düzeni kuruyor ama hem kendisi için hem de bu Tövbe suresi 60. ayette zikredilenler için para alıyor. Yani buradan ve neticede bunu şeye gönderiyor, saraya gönderiyor. Yani şimdi burada önemli olan şey şu, bak ben çok basit anlatıyorum. Lütfen değerli izleyicilerimiz Profesör Doktor Halil İnalcık'tan kitaplarından okusunlar. Nasılmış bu düzen? Fatih Sultan Mehmet 4 cilt. Evet. Yani mesela tahrir defterlerine bakıyorsun. Orada diyor ki şurada Hüseyin Özcan var. Diyor bunun 38 kovan arısı var diyor. İşte efendim şu kadar kilo elma çıkıyor, bu kadar buğday çıkıyor diyor. Şu kadar küçük baş, hepsi kayıt altında şey. Kuş uçmaz yani, mümkün değil. Bu Bizans'ın yani Roma'nın yıkılışının arkasında bir beslenme, kurşun tabak ve kurşun kupalardan içkilerini içiyorlar, tabaklardan yemeklerini yiyor, kurşun zehirlenmesi. Genç bürokratların da ne yapıyor? Genç yaşta kaybediyor. Dolayısıyla öngörülebilir ve sürdürülebilir bir yönetim olmadığı için göçüyor. Arazilerde işte senato üyelerine, şunlara, şövalyelere, bunlara bölünüp gidiyor yani. Bu. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şey, ben özellikle şunu vurguluyorum. Yani bizim çözüm yolumuz tarıma Türkiye. Türkiye güçlü bir tarım ülkesidir. Amenna. Almanya bak sanayileşmiştir. Güçlü bir tarım ülkesidir. Fransa güçlü bir tarım ülkesidir. Fransa deyip geçme, bugün 25-26 milyon ton buğday üretiyor yılda. Keza Almanya, yani düşünecek olursanız tarım ile ziraatı birbirinden ayıracaksınız. Bir programda onu anlatırım. Türkiye bir ziraat ülkesidir. Ziraat ülkesini kurduğun zaman hiç korkma. Biz yolumuza devam edelim. Bekliyor değerli izleyicilerimiz. Hem de ne bekliyorlar hocam? Değerli seyircilerimiz de dışarıda sordukları gibi biz bugün stüdyomuzda işte 4 kameramız var. 4 kameramanın arkadaşımızı zor toparladık. Çünkü Evet, kış geliyor. Herkes yani havalar soğudu, bir çarpıyor böyle. Ve ciddi oranda hocam biz yataklık olduk ya da işte yerimizden kalkamıyoruz. Kendimizi çok yorgun hissediyoruz. Şey falan söylemiyorum, o grip, nezle olanları. Ne yapabiliriz diye benden rica ettiler size sormamı. Yani biz kendimizi kışa, bu soğuklara nasıl hazırlayabiliriz? Neler yapmalıyız? Şimdi şöyle, bakın, rahmetlik anam derdi ki, uşağım derdi, bak bütün hastalıkların anası üşütmek, üşütme derdi. Bak, hakikaten gerçekten sıkı giyineceksiniz, üşütmeyeceksiniz. Ancak bu mevsimde viral enfeksiyonlar, bakteriyel enfeksiyonlar tabii ki beraberinde sen istediğin kadar sıkı giyin. Burnundan, ağzından alıyorsun bunu. Ben de onu soracaktım. Yani üşütmek mi yoksa virüs mü? Bizi hasta yapan ne? Şimdi bak Hüseyin, burada dedim daha hala üzerinde şey yapıyorum. İnan bütün dünya bakış açısını değiştirecek anlatacağımla. Yani yazılıyor o. Az İnşallah. kaldı. Bir iki satır, birkaç hekimle görüştüm. Hocam olmaz böyle bir şey diyor. Nasıl bizim aklımıza gelmedi? Yani insanlık düşünmüyor mu bunu? Evet, düşünmüyor kardeşim. Bu kadar basit. İnşallah yani
önümüzdeki hafta filan Ya da sonraki hafta. Sonraki 2 hafta haftada sonra. anlatırız. Yani bu enfeksiyonlara karşı, mesela kansere karşı, özellikle kansere karşı vücudun dirençli olması lazım. Ama şimdi kanserde artış var. Üst solunum yolları enfeksiyonlarında artış var. Deri hastalıklarında artış var. Alzheimer artıyor. Neden? Bunlar hepsi bir ortak paydada buluşuyor. İnsanlar bakmamış oraya. Keremine sonsuz şükürler olsun. Biz oraya o kapıyı araladık, baktık. O hakikaten öyle. Müthiş bir şey hocam bu yani. tabii. Şimdiden duymak istiyoruz ama tabii bekleyeceğiz. Yani bunun Gelecek hafta. arkasında yatan en önemli sebep, birinci sebep iklim değişikliği. Hocam iklim değişikliğinin kanserle ne alakası olur filan hemen soru. Evet, doğrudan ilgisi var. Onu o zaman anlatalım mı hocam? Çünkü birbirini tamamlayacak ya bu. O bilgileri verirken isterseniz sebeplerini, birincisi iklim değişikliği, ikincisi Evet. İkinci bir kötü sebep. beslenme. Kötü şey yani kötü derken Evet, sağlıksız beslenme, Sağlıksız beslenme. gıdalar sağlıksız. Yani siz bugün bak tarımda mesela ne yapıyorsunuz? Kara lahanadan tut ıspanağa kadar. Değil mi? Bunların hepsi hibrit tohum. İthal ediyorsunuz. Tarıma ver seraya, çıksın otur kalemi eline al. Şu kadar kara lahana, şu kadar ıspanak, şu kadar brokoli, işte şu kadar domates de gir seraya. Hesabını tutar mı? Tutar. Hiç şey yapma, endişe etme. Ama güçlü bir tayfun veya tornado gelirse orayı siler süpürür, o başka bir şey. Yani bunu tarımla yaparsınız. Ama ziraatta ise bu iş böyle değil. Mesela Iğdır'a gittiğin zaman bak bütün Iğdırlılar o yöre insanları bilir. Özel olarak köyler var. Ispanak yetişiyor orada. Orada superior, bak süper domates derler. Superior, bunlar senin genetik kaynakların. Yani bu kaynakların asla ve asla kaybolmaması lazım. Sen hibrit tohumu geliştiremezsin. Hibritten bir daha hibrit yapamazsın. Onlar one way. bir sefer. Disposable. Ekersin çıkar, Bitti. ondan mahsul alamazsın. Ve içi de eksik onların. Yani İşte onu soracağız hocam. Yani bir işte yandan onun için istediğin gıda, yani bak şimdi şurada siz bana bir örnek vermiştiniz. Unutmamak için sözünüzü kestim. Buyurun. Kusura bakmayın ama şimdi siz 6 kilo eski bir elmadan alabileceğin faydayı artık şu andaki elmalardan 1 kilo belki 1,5 kilo yemen gerekiyor. gene yetmez. Gene yetmezse Gene yetmiyor. Neden? Çünkü içi eksik. Mesela domates diyorsunuz, tamam mı? Veya biberdeki diyorsunuz veya salatalıktaki veya karnabahardaki veya brokolideki. Bakın bunların içerisindeki sekonder metabolitler düşük. Miktar olarak düşük. Efendim karnabahar tadı var mı? Var. Ama siz karnabaharı tükettiğiniz zaman doğal olanını mümkün değil. İdrar yolları enfeksiyonuna yakalanmazsınız. Ülsere ve gastrite yakalanmazsınız. Ve bunlar tedavi olur ama öteki olmuyor. Mesela işte ıspanakta, bak ıspanak bir kalsiyum bombasıdır. Zaten kalsiyumu ıspanaktan alamazsınız. Orada başka sebepler var. Oksalik asit var çünkü ıspanağın içerisinde. Kalsiyumu kendisine bağlıyor. Yani neredeyse 250 miligram şey var içerisinde. Kalsiyum var. Ancak buradan 4 miligram ya alıyorsun ya almıyorsun. Niye? Çünkü içerisinde oksalik asit var. İşte kalsiyum oksalat oluşuyor. Hani şu böbrek taşlarını filan yapar ya, prostat taşı filan. Şimdi burada söyleyeceğim şey şu. Yani doğal olanı, yani doğrudan genetik kaynaktan olanı siz yaparsanız o da olsun. Bak isteyen onu da alsın, ötekini de alsın. Mesela vatandaş diyor ki, hocam ben inşaat mühendisiyim.
Ama organik yapıyorum diyor. Hadi dedim ya ne organik, yani organik tarım yapıyor. Tamam, yapar mı? Yapar. Ama bunu şeyde yapar. Kağıt kalem usulüyle şu kadar tohum almıştır, bunu almıştır. Hani belki gübre kullanmıyordur, zirai ilaç kullanmıyordur, üretiyordur. Ama sizin yaptığınız ziraat değil. Yani ziraat çok farklı Başka bir bir şey. şey. Ve işte oradan aldığın ürün çok sağlıklıdır. İçeriği tamdır. Şimdi bak, burada hibritçilere de laf söyleyemiyorsun mübarek. Sen şimdi kaldır diyelim, Mersin'den yükledin domatesi, doğal domatesi, yerli domatesi. Gelene kadar? Ha, İstanbul'a hurdaş olur. Burada aşılır. Ha, olmaz. Demek ki o zaman kendini kendin besleyeceksin. Bölgesel. Ya bu evinde bunu yetiştireceksin. Yani yerel bir lokasyonda veya bölgesel olarak, ama bunu şimdi siz ülke olarak buna baktığınız zaman bu iş zor. Yani onun için köylü sayısının hızlı bir şekilde artması lazım. Çoğaltılması lazım. Eskiden pazarlarda köylü gelirdi, işte inciri, domatesi, biraz meyvesi var. Millet onları arardı. Şimdi onlar da kalktı. Yok. Şimdi söylemek istediğim... Peki ne yapacağız biz hocam? Şimdi mesela bu soğuk, bu kışa hazırlık için Yapacağınız biz şey ne yapalım? tıbbi aromatik bitkilerinize. Ne Bak, önerirsiniz? tıbbi aromatik bitkilerinize güveneceksiniz. Evelallah. Bir, ada çayı ebegümeci. Bak, kronikleşmişse boğaz enfeksiyonunuz, çocuklarınızı okula gönderiyorsunuz. İnan bak, her programda söylüyorum. 10 binlerce anne dua ediyor. Hocam çocuğum artık antibiyotik kullanmıyor diyor. Ada çayı, gargarası, sabah gönderiyorsunuz ada çayı, okuldan geldi, ada çayı gargarası, akşam yatağa gitmeden önce ada çayı gargarası. Kronikleşmiş ise içerisine 1/3 oranında ebegümeci ilave edeceksiniz. Müthiş, müthiş etkili. Bakın, kış aylarında bu şu veya bu sebepten, illa kış olması şart değil. Yani kandaki CRP yükselir, kandaki reaktif protein yükselir. Burada yapacağın şey beyaz dut kurusu. Yani şu bildiğimiz dut kurusu. İşte bundan 1,5 yemek kaşığı al, 1,5 su bardağında 7-8 dakika kaynat ve ondan sonra ılımaya bırak. Akşamları bunu iç. Kandaki iltihabını yok ediyor. Hayretler içerisinde kalırsın. 70-80'in altına düşmeyen CRP yıllardır bunun sayesinde düştü işte. Birçok insan var. Mesela özellikle kış aylarında veya normal mevsimde de CRP'yi yüksek tutmayın. Hem kalbinize zarar hem böbreklere zarar. Bu kandaki iltihap demektir. Burada hekiminizin verdiği antibiyotik ilaçtır, şudur budur. Bak, bunu kullanacaksınız. Yani fakat bunlar hem böbreğinizi yormadan. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Buyurun hocam. Şimdi benim bir aile dostum var. Bunda ödem çok fazla. Diüretik vermişler kendisine. Kullanıyor. Hocam diyor, bir türlü atamadık diyor. Tesadüf sohbet ediyoruz yani. Öyle, hayırdır dedim, yani Alaaddin Bey. Yani sizin öyle bir şeyiniz niye ödem? Vücudum su tutuyor hocam dedi. Bak şu ayaklarıma. Şiş. İlaç alıyorum. Aldığım halde dedi şiş. Ödem, basıyorum parmak, çukur kalıyor. Dedim. Geçmiyor hocam dedi. Dur o zaman dedim ya. Sen severek tükettiğin bir şey mi var böyle düzenli? Söyle bana dedim. Yok dedi. Şu çerezler merezler yok mu? Hocam dedi, ben yer fıstığını çok severim ama tuzlusunu yemiyorum dedi. Hay Allah dedim, senin diline eşek arısı soksun. İşte o. Yani bugün tuzsuz yer fıstığı tüketirseniz vücudunuz ödem yapar. Şişersiniz.
Tuzlusu da aynı değil mi? Bak tuzlu daha kötü. Şimdi o tuzlusunu almıyorum diyor. Çünkü ben yer fıstığını çok seviyorum. Tuzsuzunu yiyorum hocam diyor. O da ithal zaten. Tamam. Neydi şey? Belli değil. Konuşmak istemiyorum onu. Ve dolayısıyla işte kes dedim şunu. Bak senin rengin de sarı. Hocam adam nasıl dua ediyor? Diüretiğini kestirmiş doktor. Gerek yok. Deri meri böyle o ayak parmaklarına bak. Tombalak tombalak uçmuş. Dur dedim bir bakayım şunları. Çıkart şu çorabını da doktora gidiyoruz. İşte hep ayağımı uzatırım. Parmağıyla böyle basıyor çukur kalıyorsa ödem devam ediyor. Diüretiğe devam. Sen şu yer fıstığını keseceksin. Alışkanlık haline getirdiğiniz şey. İşte bunu bu arada ben söylemiş Pratik oldum. bilgi gibi araya girmiş Tabii. oldu. Bir de eklemlerde mesela iltihap vardır. Buyur. Kiraz sapı, ısırgan. Bak bunun ikisini alacaksın Hüseyin. Diyorum yani kışın kendinizi koruyacaksınız da yani mesela kışın da romatizmal şikayetler artıyor. İltihaplı eklem romatizması. Tamam. Çünkü prostaglandin inhibitörleri prostaglandin yükseliyor. Zaten iltihaplı eklem romatizmasında da prostaglandin inhibitörleri verilir yani. Her neyse. Kiraz sapı 30-35 tane kurutulmuş kiraz sapını al. Böyle de bir tutam yaklaşık işte 4-5 gram kurutulmuş ısırgan. Ama yeşil olarak kurutulacak. Bak böyle gri renkli olmuş. Değil. O raf ömrünü doldurmuş demektir. Onu kullanmayın. Şu an Onu bizim gösterdiğiniz Bu doğru olan. doğru renkte. Şöyle tutayım Doğru ben. olan ısırgan. Renk olarak. Müthiş doğru. bir şey bu ısırgan, müthiş. Efendim yok karaciğeri işte yükünü artırırmış. Başka ne yaparmış? Karaciğerde toksik etkiliymiş. Ha ha ha. Ya adam bunun ısırgan çorbasını yapıyor, ısırgan Böreği var. böreği yapıyor. Ya ne yapalım şimdi yani? Siz derseniz ki bu adam ne bileyim günde yarım kilo ısırgan kaynatıp suyunu içiyor. Bak o zaman haklısın. Bizim insanımıza vur deyince öldürür yani. Onu da biliyoruz. Dolayısıyla kiraz sapı, ısırgan müthiş. Hele dişisini bulursan o daha da. Çünkü erkeğinin gövdesi kahverengi, dişinin taşıyıcı gövdesi ise dişi olanın yeşil renklidir. Ben Sultan Murat Yaylası'na giderken işte orada yukarı Hopşera köyü var. Tayyip Efendi Camisi var köyde. Akdoğan köyün bugünkü adı. İşte onun avlusu aman Allah'ım ya Rabbi. Yani çok fazla büyük değil ha orası şöyle küçücük bir yer. Sen var mıydın o Yoktum zaman? onda yoktum hocam. Ha, yani 30 metrekare bir yer, bir yeşillik var orada. Ya o havuç var orada, havuç genetik kaynak olarak. Ve ısırgan var. Baktım bu ısırganın yanında şey var mı? 40 kilit bitkisi. Çünkü 40 kilit bitkisi olursa Ecoizetum arvenza bunlar birbirleriyle çok uyumludur. Müthiştir yani. İşte oradaki ısırgan en güçlü ısırgandır. Çünkü oradan 40 kilit olan. Evet. Yani bu demektir ki orada bir ekoloji var. Yani müthiş. Şimdi bak şeyi söyleyeyim, dutu söyledim. Nar. Bak diş eti iltihaplanması. Nasıldır bu? Nasıl bir şikayettir bu ya Rabbi? Alın nar suyu kardeşim. %100 meyve suları var. Bak %100 meyve suları, nar suyu. Böyle ne kadar alacaksınız? Bir çay bardağı kadar. İşte elinde tutuyor Yelin Hanım. Onu alıyorsunuz, ağzınızda biraz bekletin, şöyle dilinizle dolaştırın. O iltihabı resmen emiyor. Somurmak denir buna. Hani bazen haşlanmış mısır yersiniz Evet. de
koçanını soğurursunuz ya, öyle lezzetli de bir şey göreceksiniz. Bunu 1 saatte bir yapın. Bir çay bardağı ağzınızda, önce ilk birkaç yutumunu tükürün yani. Bekleyin, tükürün, bekle. Ondan sonra bak o diş etindeki iltihap nasıl kuruyor. Antibiyotikle işin çok zor. Şimdi bak, burada değerli izleyicilerimize ben tekrar söylüyorum. Yani bir şikayetiniz varsa mutlaka tıp hekimine gideceksiniz. Onun onayı olmadan olmaz bu işler. Ve teşhis konulduysa tamam, nar suyunu da yap o arada. Şimdi gribe Bunları böyle katır kutur yesek, ki ben öyle Neyi? yiyorum. Zarıyla marıyla hocam. Yani böyle 4'e bölüp 5'e bölüp. narı. Evet. Şimdi bak, Ha, şey dışında soruyorum. Bu diş eti iltihabında dediğiniz şekilde mutlaka yapılması gerekir ama bu zarı hep konuşulmuş bir şeydir. Narın o beyaz zarı çok faydalı diye. O yüzden sordum. sen kıtmir'i bilir misin? Kıtmir. 41. Kıtmir şey derler. Çoğu yanlış biliyor bunu. Nereden kim işte biri bir taş atar, Eyvah. sonunda 40 akıllı çıkar Bir ama ton yedim. Kıtmir neymiş diyorum. Hayır. Bu Kehf suresi var ya, 18. sure. Kehf mağara, Ashab-ı Tarsus'ta da film Eshab-ı Kehf. Efendim işte orada 7 uyuyanlar varmış. Evet, orada doğrudur. Köpeğinin adı da Kıtmir'miş. Hayır. Yanlış. Yok öyle bir şey. Kur'an bundan bahsetmiyor. Kıtmir şeyde geçer. Yasin 36, 35, Fatır suresi 13. ayette geçer. Yani şeydir, onların hükmü hurma çekirdeğinin zarına bile hükmedemezler. Biliyorsunuz, hurmayı yerken çekirdeğinden bir zar kalkar. İnceciktir o. Yani kağıttan da incedir mübarek. Yani işte bazen gayret edersin, çalışırsın. Allah müsaade etmedi miydi? O kıtmirin, hurma çekirdeğinin zarının kalınlığı kadar yol dahi kat Alınmaz. edemezsin. Bu iş bu kadar. Şimdi işte burada şeyi söylüyorum. Biz hiçbir şeyi sebepsiz yaratmadık derken, bu narın içindeki zarından bahsettin. Evet. Çok faydalı. Bak, onu mümkün olduğu kadar kurutacaksın. İşin gücün yoksa ayır onu. Sana bir programda onu nasıl kullanacağınızı ben anlatayım. Bak, oraya girersek işimiz zor, çıkamayız. Yok. Ben yapacağımız hızla şeyler. şeyi anlatayım. Tamam. Tamam. Doğa asla çöp üretmez. Biz hiçbir şeyi sebepsiz yaratmadık der Allah. O zaman bunun kabuğu varsa, bunun kabuğu da bir işe yarıyor demektir. Nar kabuklarını şimdi soyuyorsunuz bunu evde. Lütfen çöpe atmayın. Onları güzelce kurutun. 1 lira büyüklüğünde güzel makasla, bıçakla neyse kesin, kurusun. Alacaksın karabaşı, lavantanın bir türü. Ben anlatıyorum sizin adınıza Yelin Hanım burada. Çünkü tabak önüme konmuş. 5 tane karabaş, bak kokmaz. Al eline, kokla. Sık onu şimdi. Sıkınca. Evet, geliyor değil mi? İşte bu nimet böyle bir nimet. Şimdi bak, yulaf, taze yulaf kokmaz. Kurut, kaynat, bak nasıl kokuyor. Tamam, bunların hepsinin bir sebebi var. Yani siz orada şeye gireceksiniz. Onun için kısaca Kürlere de girmemiz lazım da tamam. hocam. Hani diyorsun ya hocam, sen laboratuvara girip bunları nasıl araştırıp buluyorsun filan. Bunlar laboratuvara girip araştırılacak şeyler değil. Onun içindeki etken madde. Karabaşa bakmak mı istiyorsun? Lavandula, stökyaz. Literatürlere şimdi gir, Uzda'ya, şuraya, buraya. Bir sürü veri bankası var. Hüseyin, neler var içinde, neler.
Sen yeter ki molekülü tanımaya çalış. O moleküller bir araya gelince onların nasıl güçlü bir silah oluşturabildiğini gör. Mesela şey derler hep, söyleyin zencefil, zencefil, zerdeçal. Kardeşim bundan sen o reçeteyi vermiş şu kadar kaynat diyor. Ancak %20'sinden istifade ediyor. Tamamından istifade edemiyor ki. Neden? Çünkü aromatik yapılı yani benzen halkalı molekül yapıları var içerisinde. Bunlar çökelek oluşturuyor. İşte sen onu kaynatırken onlar dibe çöküyor ve gidiyor onlar Hüseyin. İşte onun çökmemesi için yüzdürmen lazım. Float etmek, flotasyon denir buna. Burada sen bir şey kullanacaksın. Allah bir şeyi bir diğerine sebep kılar. Tamam mı? İşte biz bunlara emulsify, emülgatör diyoruz. Onlar yağda karışır, suyla yağ karışır. Bu öyle bir şey değil. Yani sizin bugün zencefildeki çökeleği çöktürmemeniz lazım. Çünkü onu içmiyorsunuz içerken. Onun içine bir şey ilave edeceksin. İşte sizin farkınız bu hocam. Ha, yani onu yapmadım. Hocam biz kaynattık içtik ondan şey görmedik. Bir şey olmadı. Olmadı. Tamam zerdeçal de bu da böyle. Masamıza da geçerken Peki, hocam yavaşça orada söylüyorum. tamamlayalım. Nar kabuğu işte Evet. iki Grip tane içinde- nar kabuğunu evet gribi önlemek için. Önlemek için. Soğuk mevsimlerde ne Arkadaşlar yapıyor? duydunuz, kameraman arkadaşlarımız nar kabuğu. Nar kabuğu, 2 tane nar kabuğu, 5-6 tane karabaş. At bunu beraber kaynat. 7-8 dakika. Tamam 1,5 bardak suda. Sonra hafif ılısın, hafif ılısın. Sonra yudum onun keyfini çıkar. Bak vücudunda nelere kadir olduğunu göreceksin. Zannedersem bunu anlattık. Son bir limon melissa Limon kalmış melissa kaldı. burada. Tamam limon melissa'nın özelliği gene arkadaşı karabaşla beraber arkadaşı diyorum ama karabaş lavanta ailesindendir. Bu da limon melissa, limonlu kokar. Bunun ikisi bir araya geldiği zaman iltihap oluşmasını yani ne yapıyorsunuz? Engellemiş oluyorsunuz. Özellikle idrar yollarında, bağırsaklarda bunun bilinmesinde fayda var. Şimdi hocam sizi rica edeceğim. Masamıza Yelin Hanım'ın yanına doğru gidelim. O sırada da size Twitter'dan gelen bir soruyu yönelteyim ben. Hastanede balgam için ilaç verilmesine rağmen balgam sökülmüyor. İbrahim hocamdan yardımlarını rica ederim. Saracoğlu _TRT adresine gelen soru. Balgam sökülmüyor ilaca rağmen. Tamam. Şimdi burada yani bu müthiş bak balgam söktürücü ne var? Keçi boynuzu pekmezi var. Müthiş balgam söktürür. Başka ne var? Andız pekmezimiz var hocam, değil mi? andız O da. pekmezimiz de burada. Fakat buna rağmen hani söküyor da tam bir türlü temizlenmiyor. Temizlenmesini istiyorsanız bak bu bal Kestane bu balı hocam. kestane balı. balı. Evet Hüseyin. Ne bal? Bu bir yemek kaşığı balı işte Limonlu su yarım mu? evet limonlu suyun içerisine ne kadar limon sıktın Hocam Yelim? yarım limon sıktım. Yarım su bardağı suyun içerisine. Bir kaşık da Şimdi yarım limon deyince hanım kızım şey oluyor. Bazı limonlar var sıkarsın Evet. çıkmıyor. Bazısı var mübarek 3 kaşık. 3 yemek kaşığı çıkıyor Kaç şeyde. yemek kaşığı olsun bu? Bu 2 yemek kaşığı limon sıkacaksınız içerisine. Ölçü bu. Tamam ölçüsü bu olsun yani. Şimdi dolayısıyla bunu karıştır ve ondan sonra yudum bunu iç. Bak o balgam nasıl sökülüyor Allah'ın izniyle. Çocuklar için de uygun mudur bu hocam? Tabii canım. Çünkü çok başları belada hakikaten kendi kızımdan biliyorum. Yani bir hafta iyi bir hafta bu öksürük ve balgam artık kronikleşti. Bak bir de şey yapsın değerli izleyicilerimiz. Nerede? Kestane balı. Lavanta.
Var mı lavanta bir yerlerde? Lavanta çiçeği. Yoksa da sorun değil. Bak, lavanta çiçeği her yerde var. Hoş kokulu. Tamam mı? Tencerede biraz suyu kaynatın. İçine bir avuç lavanta çiçeği atın. Salonda. Tamam. O orada bütün havaya karışacak. Havadaki mikropları orada Alacak. evet, kıracaktır. Bir de klimalarınız var ya, evinizdeki klimalarınız, onu ısıtıyorsunuz. Lütfen onların filtrelerini sık sık temizleyin. Peki Yelin Hanım, Hemen lavantamıza alıp lavanta, geliyorum. şimdi ben şunu soracaktım. Lavanta çiçeği, lavanta başka bir şey, çiçeği başka bir şey mi hocam? Ya lavanta diyoruz Lavanta. işte. Ha, acaba Yani başka bir lavanta şey mi var? dediği zaman bunun çiçeği satılıyor. Yaprakları, sapı değil. Tamam. Öyle Tamam söyleyeyim. hocam. Çünkü çok farklı bitkilerden bahsediyorsunuz. Melisa başka, limon melisa başka. Köyde ben köylük yerde oturuyorum. Yani söyleyeyim, evin etrafı Lavanta dolu. evet hep. Evet. Çünkü Sinek, böcek. sinek, böcek, karınca, efendime söyleyeyim, bunlar yaklaşamaz eve yani. Kesinlikle. Böyle çevresine, hemen duvarının dibine ekin bundan. Bak ne oluyor. Yoksa evin içi karınca geliyor, örümcek geliyor, rahatsız oluyorsunuz. Şeyde görmüştük hocam, Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'nde yayın yaptığımızda etrafta her tarafta işte sinekler, arılar uçarken bir tek lavantanın üzerinde yoktu. Bu da Evet. koruyucu anlamda iyi bir şey. Bahçe varsa Tabii. bunu İşte ekersin, rahat edersin. Biz örnek göstermekten ve misal vermekten asla çekinmeyiz der Allah. Bak, onu gözlemle, o sana yol gösterecek. Peki şimdi bu karnabahar neden kaynıyor orada? Evet. Aslında bugün kürümüz sistit kronik idrar yolu enfeksiyonu. Evet. Şöyle, özellikle kronik idrar yolu enfeksiyonu hocam orada çok güzel anlattı. Hani ben sadece burada göstermiş olayım, siz sohbet ederken kaynattım. Yaklaşık yarım litre kadar suyun içerisine 200-250 gram kadar karnabaharı çiçekler halinde böldüm. İçerisine ekledim. 6 dakika kadar bunu bu şekilde ağzı kapalı bir şekilde demliyoruz. Daha sonrasında yarısını sabah aç karnına, yarısını da akşam aç karnına olacak şekilde tüketebilirler. Özellikle idrar yolu enfeksiyonu ve iltihaplanma, sistit. Bayanlarda sistit yani. Evet. Bunlara karşı oldukça etkilidir. Onunla birlikte yine hocamın anlatmış olduğu karabaş melisaya ek olarak hem iltihap baskılayıcı hem yine sistit şikayetlerine yardımcı ve destekleyici. Yine aynı sefa, ısırgan ve civan perçeminden oluşan bitki karışımımız var. Bunu da 1 su bardağı kadar kaynatmış olduğumuz suyun içerisine 1 tatlı kaşığı kadar üçlü karışımdan ekliyoruz. Yaklaşık 4 dakika kadar ağzı kapalı bir şekilde demliyoruz. Bunu da akşam yemeğinden 2 saat sonra tok karnı olacak şekilde yine aynı şekilde tüketebilirler. Bu arada ben bir şey söyleyeyim. Bak, kronik idrar yolları enfeksiyonu özellikle bayanlarda sistit için birebir bulunmaz bir nimet. Şimdi buradaki gördüğünüz suyun yarısını, yani bir bardak suda siz yaklaşık olarak en fazla 200 mililitre suda bu kadar karnabaharı kaynatın ve tanelerini tüketin. Gastrit ve ülser için. Gastrit ve ülserde de çok etkili. Sen biliyorsun bunu. Evet hocam. Yelin kızım. Evet. Devamlı yapalım. Bunu bitki seti şeklinde uygularsak tabii ki daha faydalı olur. Karnabaharla birlikte karabaş melisayı akşam demleyip yine aynı şekilde 1 su bardağı suyun içerisinde karabaş melisayı akşam yemeğinden 2 saat sonra 7 dakika demleyip içiyoruz. Üçlü bitki karışımımızda sabah yine tok karna 4 dakika demledikten sonra tüketebiliriz. Yapmamız gereken mesela başka bir şey var mı? Nelerden uzak duralım? İltihap, Aşılı şekerli besinler vesaire, böyle uzak durmamız gereken bir şeyler var mı? Neye karşı? Bu sistitte. Ha, sistit de, ha bak şu tabii önemli. Bak şimdi,
Acı baharattan uzak duracaksın. Kapsaisin yani. Bu acı baharat tüketirseniz yani hakikaten azdırır. Yani onun için sizi daha çok tuvalete çıkartır. İşte onun için acı baharat tüketmeyeceksiniz. Bir. İkincisi asla bak sistiti olanlar veya idrar yolları enfeksiyonu olanlar şey yapın, üşütmemeye özen gösterin. Özellikle bayanların soğuk taşa oturmaması lazım. Yani bayanları taşa otururken oturduğu yerin sıcak olması lazım. Eğer soğuk taşa otururlarsa iyi bir şey değil. Yani çok kolay soğuğu alıyorlar. Sadece sistit ve kronik idrar yolları enfeksiyonu bakımından değil, bu ta yumurtalıklara kadar çıkabiliyor yani. Evet. Zatürreye geçebiliriz. Bu hafta bunu da inşallah tamamlayalım çünkü bu da çok önemli. Sık sık da görülmeye başladı bu ara. Kış aylarında. Zatürre içinde şöyle hemen göstereyim. Yabani kekik bitki çayımız var. Bu bitki setimizde. Bununla birlikte karabaş otumuz var. Bunu da alalım. Ben vereyim. Ya bu Teşekkür kekik ederim. nasıl bir mucize ya Rabbi. Yani Yabani kekik. evet nasıl bir şey Hüseyin yani. Mesela zatürre teşhisi kondu. Doktorumuz ilaçları verdi. Ama biz de bunu desteklemek adına şimdi önce yabani kekik. Nasıl yapıyoruz? Yabani kekiği yine 1 su bardağı kadar kaynatmış olduğumuz suyun içerisine 1 tatlı kaşığı kadar yabani kekik ekleyip 5 dakika kadar ağzı kapalı bir şekilde demliyoruz. Demledikten sonra sıcakken süzüp ılıkken yudum yudum kahvaltıdan sonra tok karnı olacak şekilde bunu tüketiyoruz. Beraberinde akşamda karabaş otunu yine 1 su bardağı kadar kaynatmış olduğumuz suyun içerisine yaklaşık 7-8 başak kadar karabaş ekleyip 7 dakika yine ağzı kapalı olacak şekilde demliyoruz. Sıcakken süzüp ılıkken akşam yemeğinden 2 saat sonra olacak şekilde bunu da tüketebiliriz zatürre şikayetlerimizde. Beraberinde de yine kestane balı, özellikle zatürre olan kişilerde hocamın en tavsiye ettiği ballardan bir tanesi de kestane balı da günde 1 defa tok olacak şekilde kahvaltıdan yaklaşık 2 saat sonra 1 tatlı kaşığı şeklinde tüketilebilir. O zaman biz de programı bitirmemiz gerekecek. Tüketimi sağladıktan sonra başka bir şey kaldı mı? Süremiz sona ermiş çünkü. Hepsi bu şekilde. Tamam. Çok teşekkür ediyoruz Yelin Hanım. Ben teşekkür ederim. Hocam sizin vedanızla programımızı kapatalım. Tüm değerli izleyicilerimize hayırlı, uğurlu bir gün dilerken Allah'ın rahmeti ve bereketi devletimizin ve milletimizin üzerine olsun. Biz de size sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta sonu ve bir hafta diliyoruz. Sanıyorum verdiğimiz, değerli hocamızın verdiği kışa karşı tedbirleri uygularsak bu hastalıklardan biraz olsun daha az etkilenmiş olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.